Dündar nerede? Seni kaybedince obamız dara düştü. Dündar Bey oldu. Hanlı Pazarı satıp ağabeyi Sungur Tekin ve Gündoğdu'nun obalarıyla obamızı birleştirme kararı aldı. Ne dersin ana sen? Şimdi nerededir Dündar? Göçmeden evvel Hanlı Pazarı satmak için gitmiştir benim. Baba, pusatsız gitmeyesin. Eyvallah. Eyvallah yiğidim. Git pazarımızı kurtar. Yetiş evladım. Haydi Alpler! Hanlı Pazar'a! Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler. Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.